Marhaba gagayom, at dato'y man ni gayom yung marhaban. Ti pagsasaritaan tay tatakot kwa. Ibagada na utog ka no ti Ilocano. Agpaisoya, wanhaan. Kat iti bagbagi kat aman, no siyak mat kat aminado na mga na utoga. Ngem, depende ano agbara na mat no adamo ti mariri na kanday tay babae nga pag guot to ga kas jay kanda gitay bakit tay kumano nabang lumat wano napintas mo ti posturaan da syempre agganas kamot awan no umutog kamat dahil lang ate may bagak aglalom ngay no kalkalpas nga nag-shower ni bakit mo kat nakabangbanglo syempre kat tumangertangermet agitay mabagbagi tayo imposible nga haan. Siyempre, hana mo unay nga nautog no detay bakit kukat hampay nga nakadigdigos agat inanglit pay lang nga nagagapo jay taltalon no adapay lubo-lubo na aji nagkalkalpas na nagsikka ket siyempre apay pag-uutog amkit din adapay lubo na adapay tipitak-pitak na jay flower base na siyempre ket agtiis-tiis ka pala ang mat ano kagap-gapuyo taltalon hampalang mga kingkinarawa ti ubrain nyo syempre agdigos kayo palang ang mga umuna kuno nabanglo ka syempre na imas ti sultopan ag sinultopan dahil jay ti kayatan tayo nga Ilocano no nabanglo ti bakit tayo syempre naduduma dagiti bakit tayo ket malipatan da pay tagdigosan malaybatan da pay ti agtutbrasan nakabuyboyok pay sang awdan kasla imburnalan ti sang awdan kasla naka panganti demonyo kas jay dagiti angot ti ngiwat da ngem hamet am amen adumot iti na sinop ken nabanglo nga babae tayo nagsisiksida pay naglalamuyot ti bagbagida pamagida no kunada dagiti amuda nga alagaan iti bagida ngem dagiti dudu mga babae ket kwa mangutot nagbuyok to utot da nagpintas nga sipaten niya so nga ti may bagak depende laeng umutog ti Ilocano no datay nabanglo ti flower base na no dati nabanglo ti mabagbagi namat kas jay na imas ngem dagiti duduma or agat tinapati flower base da ket kayatan dalata ay majak man amo syempre dagiti nga tamot ti kayatan damot dagiti agat tinapa agat daing agabuggoong syempre minagsida buggoong nga tadayta baka iyo ket agabuggoong mo ti flower base na ngem dagiti kayatan tayo ke syempre ket agitay kumamot na bang lubang lumubasit dagiti napintas iti kwada say obda agitay kumanunag na kumaket apo makapatalyaw apo nagimas mat datoy nga kwan nga aradwonen kas jay oray kumalang lumabas ta babae ket no nakabangbanglo ka syempre ket tumanggermet ti mabagbagi tayo aya dagiti lang ti may baga ni manong yung marhaba depende lang am amin halang mga Ilocano ti nautog amin nga tao ta adamat ti mabagbagi tayo anya ti serbi na dayta display dayta butillog mo ta display dayta tarong mo display ata flower base mo ta nga dapat ti tuldit na syempre ket usar mat dahil ti usar na ti sunganay kabit dagita hanga display usarin nyo ta no agbaling agkaanak kayo, masayahan na kita bagbagiyo, pangparagsak tibiyag mo lang dayta. So nga ingted ni apo dayta nga ramyenta tayo, tano usaran tayo, haan nga display nga yung bagbaga manan. So siya, no barbaro kadtoy channel ni Manong mga marhaba nga Ilocano, ag-like, ang subscribe ka dita, i-click mo mat aji notification bell button ditan, kun paki-share mo kan dagiti gagayem tayo nga Ilocano kun ag-comment ka pay dita babano kaya mo nga anya ti pagsasaritaan tayo dito yung kauutugan no anya no kanya ti kayat yung maamuan kini manong yung marhaba nga kaya yung mangeg nga ibagak sige agpaalam na kon goodbye kiss kanya yung aming nga gagayem ko.